Nyok kite nonton ondel-ondel. 꽃이 피었습니다. Assalamualaikum teman-teman, Encang, Cing, Nyak, Babe semuanya. Jangan lupa ye di like, komen, subscribe, dan nyalain juga loncengnya. Terima kasih teman-teman semuanya. Ini kampung kok sepi banget ye. Panja dan Hafi pada kemana sih? Ondel-ondel cari Kanja dan Hafi aja ah, sambil nyanyi lagu ondel-ondel. Nyok, kita nonton ondel-ondelnya. Nyok, kita ngarak ondel-ondel, nyok. Ondel-ondel ade anaknya, oi. Anaknya nadak ke iklan, oi. Ondel-ondel ada apa, Del? Habis kita layangan ya. Ondel ada apa, Del? Kalau kalian gitu? Enggak, Zah. Kanza denger suara itu enggak? Itu suara apa sih, Jah? Ondel-ondel jadi takut nih. Ya udah, ondel-ondel lari aja yang kenceng. 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. Wah, itu boneka Presiden. Kita yuk, yuk. Ayo, Zah, kita kabur. Iya, Zah, kita ngumpet aja. Ngumpet, ayo ngumpet, ngumpet. Zah, kalau itu boneka nemuin kita, gimana, Zah? Kita bisa ditembak nih. Nanti kalau boneka ngeliat kita, kita akan ditembak. Ayo, Del, kita ngumpet. Nanti kita ditembak. Dadah, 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 dadah. Ayo, Del, kita lari. Ayo, Del, kita ngumpet di sini. Iya, Zah. Kalau boneka itu nemuin kita, kita bisa ditembak nih, Zah. Dor, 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 dor. Yaudah, yuk, Zah. Kita lari aja yuk ke rumah Kanza. Kabur, lari. Ayo, Del, kita ngumpet di makan Jack. Lari. Yuk. 무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.